dana, usred guste šume, medved ispije medni sok. Uhvatite solu, s njome poče igrati rok. Oko njih se brzo sakupiše drugi, družina je šumska sva. Smerni dobri oni zaigraše 2 po 2. Tresla se sretno cijeli dan, ne zna s kim igra ko. Dođe tigar zvani Kan, čudna šuma je to. Ljubomorna mečka što je mu sa sobom igra ovaj ludi rok. Hoće da se napije pa ispija medni sok. Oko jednog panja Lija zeca juri, moli ga za igru tu. On se ne da želi kožu svoju čitavu svu.